Soma kulidi kose tiamile mamelo nijikulizana kodini nasikapinga ikatamamelo nijikulizana oti kuse tembisa hatake nijikulizana kaya lipa mamelo ni Jesse Kodigan for many very important.
jikulisa. Akoze akoze wose
akomiti wose
Ay sigo kuma bebe ni Soweto kikulisa ena chekubele hataketi youth sigata hataketi youth babwera tembisa politiki kikulisa Ya basi. Masomo ni kwa mkasa. Ai jamino akujenga hataketi ya na masaji na maroko akadasiwe aula wenda na nyimbo au yanga na nyimbo ne atakwera ajamoli tini chikulisano au akatafuna nyimbo
Kikulezezo ukekauja akupeka kuti atumiki wonse akuno ku Mamelodi afike ku kichini. Atumiki wonse aku Mamelodi afike ku kichini. Sio ngadaipesa nyimbo aja au hata kitu aipesa tabira dia akataka kitu kwenye James Sisi Kikuliza
di youth yo sangala ko ba makala sa tubo ani youth kalau bukan James CCP agata James bakwera redemption hard target ndipo atsinyiza ndi Johannesburg kama chakawa Mungu. Oh,
Melody,
Enzaka yoyi yasowa. O iyo. Hayi zikho. Ezi zosowa sidai. Chaja. Nawena zia penda kubunga zikachaji. Aisi kwa mwambiri kuwacha kawari beneri tuchogose makwaya wose kuwacha maendeleo yao inote rambe alemekeseke ndipo tisana yambe kusura tunosikiliza tiwafunse amodeleta apresbiteri kutati tukose ndipempe. Tipempe. Atate Mungu watu, Mulungu wachipalile, osaka osasifika, olenga sonse kumamba itikola pansi. Mulungu amene simupumula, simukona, simukhala chete, maswana makali kipenyele, pawana wanambuye, kuwateteza, kuwasamalira, kuwalanditsa mudzanja la adani. Ulemu matamando maamiko zifike kudzina la Ambuye chifukwa cha masana abwino amene mwatipatsa, amene ife tikuchitira umboni ukulu wa Ambuye kumene tikuona kuno kumamelodi. Zikomo kwambiri kuchokera tsiku lija lachinayi Mulungu mwakhala wokhulupirika kwa ife. Popeza mwakhala mukupezeka pakati pa Ambuye kutitumikira magawo osiyanasiyana. Zikomo kwambiri mwakhala mukuyenda ndi anthu onse ansonkhano kuchokera mphepo zonse zinayi za malo anu. Zikomo kwambiri mwakhala mukusamalira ngakhale mabanja athu kuja kumudzi kuti Ambuye kukhala kwathu kuno kukhale kwabata ndi mtendere ndilipukwanso ta mtendere umene uli kumudzi kuja. Zikomo kwambiri Ambuye mwayang'aniranso ngakhale kokuja ku Malawi ndi chifukwa chake takhala ndi msonkhano wopambana Ambuye umene tsiku la lero lino tafika pa mathero penipeni. Popeza ngakhale kuja kumudzi kuli bata Ambuye mulemekezeke mutamatike Mulungu wa chilongosoko. Tikuyamikani kuthokoza Ambuye chifukwa cha maphunziro onse amene takhala tikulandira kuchokera lachinayi lija, amene Mulungu mwakhala mukutiphunzitsa, mwakhala mukutikonza, mwakhala mukutidzudzula. Popeza cholinga chanu Ambuye kuti tikakhale oyanjananso ndewu, kuti titamva tikaphunzira tikhala ophunzitsika, amene tikaonetsera maphunziro onsewo makhalidwe athu mabanja mwathu, amene tionetsera maphunziro onsewo makhalidwe athu kumipingo yathu, amene tionetsera maphunziro onsewo makhalidwe athu ngakhale kuntchito kumene ife tili kutumikira. Mulungu mulemekezeke mutamandike, popeza mukatilankhula mawu anu sabwerera kwa inu opanda kubala chipatso. Mawu anu Ambuye akafika pakati pathu napeza mitima yowuma, amapowetsa mitimayo ndi kuyisintha nikhala mitima monga inu Mulungu mukunena. Mulemekezeke mutamandike. Ndi chiyembekezo chathu Ambuye pamene tibwereranso kumudzi sitikafanizidwanso ndi makhalidwe apansi pano, popeza tasandulika mawu anu amene mwatiphunzitsa nawo. Ndifuna yake Ambuye tikutamandani tikulemekezani, popeza Mulungu muli kuchita pakati pathu modabwitsa, muli kuchita Ambuye koposa chiyembekezo chathu. Mulemekezeke mutamandike Mulungu. Zikomo chifukwa cha kapolo wanu abusa Jeputala amene munawasankha kuwapatula kwa maderadera akhale chotengera cha mawu anu Ambuye chokera tsiku lija lachinayi kufika tsiku la lero. Ambuye tikupemphera mu dzina la Yesu Khristu kuti mupitirira kuwagwiritsa ntchito monga mwakhala mukuchita nawo kale Ambuye. Mupitirira kuulula zinsinsi kwa ife kupyolera mwa iwo, popeza ichi chikukomerani kuti mugwiritse ntchito mmodzi wa ife Ambuye. Mulemekezeke mutamandike koposa pamene mutsegula makutu athu auzimu, kuti Mulungu tikuzanso kukamba kulankhula kwanu kwapaderadera, kuti pamene msonkhano uno kufika pamalizika zoonadi tikhale ndi chimene titenga ndikukawuza
paderadera mutamatike ni mzimu woyera pamene kutenga ulamuliro wonse tikukhala ndikuchita mkati mwathu kuti cholinga chanu mwatisonkhanitsira ife tonse pamodzi mulungu chipitirire kukwaniritsidwa zikomo chifukwa cha mpingo uno wa Mamelodi umene kwa chaka chino Ambuye ndi umene walandira msonkhano uwu tikuyamikani kuthokoza chifukwa cha chikonzero chonse chimene chachitika kutolera mu mpingo uno ndipo Ambuye kupemphera mu dzina la Yesu madalitso anu apitirire mu mpingo uno ndikukhazikika pa maziko a Yesu Khristu pakamandanda koposaposa pamene mutisonkhanitsa pamodzi Ambuye ngati Presbiteriyo ya Johannesburg ndicholakalaka chathu Ambuye kuti ufumu wanu upitirire kukulira kulilabe pakati pathu popeza Mulungu muli ndi utumiki kuno ku Johannesburg utumiki wanu ndi umene tifuna uzichitika ndi umakwaniritsidwa nthawi zonse kuti dzina lanu lokhala lizikula mayina athu namacheperabe mutamatike mlemekezeke Mulungu chifukwa cha bungwe la msonkhano uno limene mudalisankha ndikuyipatula paderadera kuti munawapatsa nzeru muchotsa mantha pakati pawo nakutumikirani monga kuyenerekera dzina lanu lilemekezeke pitirirani kuwadalitsa kuwatsogolera pamene amalizitsa ngakhale msonkhano uno tikuyamikani chifukwa cha kena kalikonse kamene kachitika pompano Ambuye chifukwa cha kukhala pakati chifukwa cha msonkhano wonse wa amayi chifukwa cha zipangizo zimene tikugwiritsa ntchito zonsezo tikulemekeza nazo dzina lanu Ambuye popeza ife taona kwanu mubetelere kukhala pakati pathu mubetelere kutitsogolera ngakhale titafika pomaliza pa msonkhano uno monga munayenda nafe pakukwera kuno muyende napenso Mulungu paulekobwerera mutsogolera mayendedwe athu onse musalaza monse mokakala kuti Mulungu chimwemwe chimene tichoke nacho pano tikakwera nacho ngakhale makomo mwathu mwa Yesu Khristu Ambuye wathu mulemekezeke Mulungu pamene inuyo mukula ifayo tichebe mu dzina la Yesu tapemphera ndiyamika dzina lanu amen. Bale okondedwa Ambuye wathu Yesu Khristu makamaka tatsala ndi maphunziro awiri phunziro 4 ndi 5 koma chifukwa cha anzathu amene mwina abwera lero kuti mwina tikhoza kuyendera limodzi mwachidule ndingokumbutsa kuti msonkhano umene uno phunziro limene tili kutsata tikuti mayi wa chigwirizano ndi machitachita a dziko lapansi zimene sizikhudza mayi wa chigwirizano yekha koma tikhoza kungomba mkotako kuti Mkhristu ndi machitachita a dziko lapansi popeza sizikhudza amayi a chigwirizano okha zikhudzanso ngakhale abambo zikhudzanso ngakhale achinyamata zikhudzanso tonsefe popeza tili mdziko lapansi limene zochitachita zake zili kutikhudza tonsefe. Ndipo phunziro loyamba timatero kuti Khristu amayenera kuzindikira zilakolako za thupi zamaso komanso za matamandidwe a moyo kuti pamene tili mdziko lapansi zilipo zimene timazilakalaka kuzifuna kuti izi tikadachita. Ndipo phunziro limeneli la Khristu ndi machitachita a dziko lapansi lachokera pa mawu apa 1 Yohane chapter 2 ndimezakeza 15 kulekeza 17 pamene ali kunena kuti musakonde dziko lapansi musakonde za mdziko lapansi popeza wonse amene akonda dziko lapansi chikondi cha Mulungu sichikhala pa iwo. Ndipo linatsindika kunena kuti pa Yakobo chapter 4 munthu akamachita ubwenzi ndi dziko lapansi
ali kupanga udani ndinda ikulu. Kuseri kwake ndikozo ndenda kuti pamene uli kukonda Mulungu umakhala mdani wanja wati. Alipatsa zinthu ziwiri zimene tiyenera kusankha. Tsono sipangapezeke munthu namati ine kukonda za dziko za Mulungu zomwe zinzichitira pamodzi ziyenda. Umenera kusankha chimodzi. Usankhe dziko lapansi kumachita kuiwala za Mulungu, kapena usankhe za Mulungu kuti udalire za dziko lapansi. Ndiye timalondola m'dziko lapansi muli chiyani zimene zimachotsa Mkhristu pamaso pa Mulungu. Ndiye timaona kuti muli ziwerewere, maudani, nkhondo mmenemo, kutenda ndi zoyipa zilizonse zimene tikhoza kuzilingalira zimene mawu a Mulungu amaletsa. Zimenezi zimachotsa munthu Mkhristu pamaso pa Mulungu. China chimene chinatsindikika pa phunziro wani momwelo timaona kuti tiyeni tizizindikira ichi kuti ife ngati Akhristu tili anthu amene tidachita kuyitanidwa ndi Mulungu kutichotsa ku mdima kutibweretsa mkuwunika. Ndi Yesu mwini amene adagwira ntchito yayikulu yotere potifera pa mtanda paja. Timatchedwa Akhristu. Ife ngati Akhristu Chingerezi chomveka bwino tikadati followers of Christ, otsatira ake a Yesu Khristu. Ndiye tiyenera kuchita zimene otitsogolerayo ayenera kuchita. Chifukwa chake pa Mateyu chapter 5 ndime yake ya 13 mpaka 16 Yesu amaphunzitsa akuti inu ndinu mchere wa dziko lapansi. Mchere ungati ukasukuluka ukakaukoletsa sonjani sungagwireso ntchitonso. Zimene zikutiphunzitsa kuti Chikhristu chathu chikhale chokolerabe ngati mchere, chisathe mphamvu yake. Popeza tili m'dziko lapansi, dziko lapansi ndi limene limasungunula ubwino wake wa mcherewo. Tizithawe zimenezo, usazikonde zimenezo. Inu ndinu kuwunika kwa dziko lapansi. Kuti pamene tili kuyenda pena paliponse, pamene tili kukhala, kuyambira m'banja mwathu, pantchito pamene tili kukhala, pamodzi pamene tikhala, paliponse pamene tikhala, enanso asiona kuti Yesu mwa ife, popeza ndinu kuwunika kwa dziko lapansi. Imeneyo ndiyo identity yathu ngati Akhristu, ngati amayi achikristu. Tinatsindikanso kuti tiyenera kuphunzira kuzipewa za dziko lapansi. Ndipo mphunziro lachiwiri timaona za ufulu, ubwino ndi kuyipa kwa maufulu achibadwidwe. Zimene zinachokera pa Yohane chapter 8 ndime yake ya 34 pamene Yesu Khristu amaphunzitsa, ndipo pamene amaphunzitsa mena anakhulupirira ndithu, ndiye adalankhula kwa iwo amene adakhulupirirawo. Amanena kuti mawu anga akakhala mwa inu mukhala kuphunzira wake, ndipo choonadi chidzatani chidzakumasula. Posamvetsetsa kuti kodi Yesu akutanthauza chiyani, akuti ife ndife anaphunzira sitinakalepo akapolo ake. Koma Yesu amafuna kuphunzitsa kuti Yesu wochita tchimo akhala kapolo wa chiyani? Moto ndi Yesu yekha amene amamasula napereka ufulu weniweni. Chifukwa chake atipatsa uzimu wa umwana umene tikhoza kuchita Atate. Satipatsa uzimu wa ukapolo ayi, sindipesa ukapolo ayi, tili womasulidwa. Tsono dziko lapansi limaperekanso maufulu ake. Tinaona maufulu achibadwidwe monga maufulu olankhula zakukhosi, maufulu amavalidwe, maufulu
sali kugwiritsidwa ntchito. Ngati Akhristu tizidziwanso kuti pamene tili ndi maufulu otere tidziwanso kuti pakati pa ufulu palinso udindo wake, rights and responsibilities. Sungaokachani ndimiliyonse pakati ndi ufulu wanga ayi. Koma amene atimasuma nati chonse kuumafumu wasana mchilekeziyo Yesu. Ngati Khristu mayi wachikristu ayenera kudziwa zimene ziti ndiliwoma suli. Ndipo phunziro lachitatu timaona za ubwino ndi kuopsa kwa maluso amakono kapena maluso aukachenjedwe kunena za teknoloji. Tilidziwa masi munga mene tidawulekera pa Daniel chapter 12 ndi mali yachiwiri amatero amaonesa zimene zidzachitike m'masiku otsiriza kuti adzayenda kupita uko napita uko ndipo chidziwitso chidzakula. Zimene tilikuona ndi ngakhale masiku ano mayendedwe ngosavuta 2 hours kuchoka South Africa kukafika ku Malawi zotheka kalero sizingateka. Uthenga wa matende kuchokera ku Malawi kwera kuno mmasekansi choko. Koma kale timachinolemba kalata kumatha mwezi uthenga sunafika. Ndiye timaona ubwino wake wa technology kuti technology sikamuli njoyipa ayi sikunili ndi ubwino wake kuti timalumikisana mosavuta ayi. Kuti singakhale kulankhula tulakulira technology kokhayi ubwinowo tumvana pano chifukwa cha zolankhulira technology. Zoizi ndi ubwino ndithu koma timaonanso kuyipa kwakeso. Kuti wena ali kugwiritsa ntchito technology yomwe yabwinobwinoyi molakwika, kumafalisa mabodza, kumanena anzawo, kumatumizirana zosayenera kutumizirana zili kuchitika pakati pathu. Tsono Mulungu ali kutiphunzitsa zonsezi kuwanjani kuti mayi wachikristu kapena kuti Mkhristu asankhe choyenera kuchita. Tisamalire kumaluso amene ndipo timatero kuti ayi tiyeni titsipatule kumagulu yolakwika, tiyeni titsipatule kumakuchwene lingi iliyonse iyayi tiyambeta kufuza kodi mmene kucholinga chake njiya. Ndipo phunziro lachinayi lichokera pa mawu a Mulungu pa Deuteronomy chapter 6 mmene tiwerenge ndithu. Deuteronomy chapter 6 kuyambira ndime ya 6 kulekeza ya 10. Ndipo tikapeza Deuteronomy 6 ndime ya 6 mpaka 10 tiupezenso 1 Samuel chapter 2 1 Samuel chapter 2 ndime 22 kulekeza 26. 1 Samuel chapter 2 kuyambira ndime ya 22 kulekeza ya 26.
Yambileo Deuteronomy chapter 6 ndimezake 6 kulekeza 10 awapempha asunge malamulo a Mulungu kuti adale. Awapempha asunge malamulo a Mulungu kuti adale. Pa ndime ya 6 ndipo mawu awa ndikuwuzani lero azikhala pa mtima panu, ndipo muziwaphunzitsa mwachangu kwa ana anu ndi kuwalankhula awa pokhala pansi m'nyumba zanu, ndipo yenda inu pa njira, ndipo gona inu pansi, ndipo uka inu. Ndipo muziwamanga pa dzanja panu ngati chizindikiro, ndipo akhale ngati chapamphumi pakati pa maso anu. Ndipo muziwalembera pa mphuthu za nyumba zanu ndi pa zipata zanu. Ndipo kudzakhala Yehova Mulungu wanu atakulowetsani m'dziko limene analumbirira makolo wanu Abrahamu, Isaki ndi Yakobo kuti adzakupatsani ili mizinda yayikulu ndi yokoma imene simunayimange. 1 Samuel chapter 2 verse 26. Kushimwa Bwana Eli ndime imodzi 26. Ndipo mwanayo Samueli anakulakula, ndipo Yehova ndi anthu omwe anamukomera mtima. Ndime zimene tiwerengazi kwakukulu zokamba wana ati muziwa mawu awa ndi kuwuzani lero, muziwaphunzitsa ana wanu ali ang'ono. Muyambo atero kuti phunzitsa mwana akadali wang'ono kuti ngakhale atakula sadzachoka udindo wa makolo ena. Phunziro la nambala 4 likuti mayi wa Chikhristiano kapena kuti Mkhristu angateteze bwanji ana wake kumbadwa wa patsogolo pake kuzoopsa ndi maluso amakono. Mkhristu angateteze bwanji ana wake kuzoopsa zimene taziona kale maphunziro enawa kuti izi zamakonozi tekinoloji yabweretsa zakenso zovuta ndithu. Kodi nanga ana athuwa tingawateteze bwanji kuzoopsa zimenezi? Taona maufulu amene chifukwa powagwiritsa ntchito molakwika maufulu amenewa ngakhale ana athu omwe lero sakumvera amati ndi maufulu tsono tiwateteze bwanji kotero? Tili m'dziko lapansi limene chitukuko chili ponseponse, mafoni maintaneti, pali njira zambirimbiri zimene zili kutionetsera chitukuko chimene dziko lapansi lationetsera. Taona ubwino wake komanso kuopsa kwake, wogwiritsa ntchito maufulu amenewa, wogwiritsa ntchito tekinoloji zimenezi ngati sitizigwiritsa bwino pali kuopsa kwake. Pachange chikhalidwe cha ana athu lero chawonongeka kuna chifukwa cha tekinoloji. Ndikozovomerezana pamene bwana ana athu lero akungokhala pafoni, akungokhala pa TV, kumangoonera kaya makatuni. Kodi makatuni aja amaonera aja, kodi timaona kuti akuonera zotani? Akuti kodi kamwana kakang'ono kanyota akuti ine ndine Batman, koma mukuoneka kuti Batman amachita zinthu zotani?
pachake ngati makolo tili ndi udindo wophunzitsa ana athuwa kuti tekinoloji imeneyi iwathandize m'makulidwe awo. Tsono tione kuopsa kwake kwa maluso amenewa pamoyo wa ana athu. Zimene amaoneranso zimaononga ngakhale ubongo wawo. Zimene amaoneranso zimaononga kaganisidwe kawo. Amafika pomaonera kuti iwowo ali kudziwa zambiri kuposa ife. Mafoni omwewa atifa akalefe timanziwa halo nkulumiza message. Anawo akhoza kutiphunzitsa zimene zili mmenemo.